Mae Rosemary Butler AC, Llywydd Cynulliad Cenedlaethol Cymru, yn teithio 5 rhanbarth Cymru i annog pobl i gymryd rhan yng ngwaith y Cynulliad ac i wrando ar ei barn. Dechreuodd diwrnod cyntaf y daith yn Ysgol Glan Clwyd, Sir Ddinbych, lle bu'n cyfarfod ag aelodau o gynghorau ysgolion ar draws y rhanbarth, gan gynnwys rhai o Ysgol Uwchradd y Rhyl, Ysgol Uwchradd Prestatyn ac Ysgol y Bendigaid Edward Jones. Cafodd pawb gyfle i holi'r llywydd am y ffordd y mae gwaith y Cynulliad yn effeithio arnynt ac awgrymu ffyrdd y gall aelodau'r Cynulliad ymgysylltu'n well â phobl ifanc a'i cynnwys yn ei gwaith. Oedd y profiad o cwrdd â'r llywydd yn wych, oherwydd da ni wedi rwan cael siarad efo rhywun. Da ni'n gwybod bod y profiad yn mynd i aros efo nhw a wrach geith o'i godi tra bod y Senedd yn trafod. The young people are the future of the nation, and if we can bring them up early on, looking at democratic processes, how decisions are made, how their voice can be heard, it can make such a difference to the quality of their own lives and the quality of the lives of the schools they're in. And this morning has been amazing. Prif broblem ydy dim digon o le, felly da ni'n fel ysgolion, da ni'n cystadlu yn erbyn ei gilydd am yr arian i gael y lle. So really, da ni'n cytuno falle ar bethau, ond wedyn da ni'n anghytuno achos da ni'n trio pwysleithio pam ysgol ni sydd angen y pres mwy na ysgol nhw. Felly dwi'n meddwl dyna dy'r broblem fwyaf. They went through everything this morning. Really interesting, mainly conditions that they're working in school, how they can make schools more equal, to make sure that all the children in the school, their voices are heard. And that was quite interesting. And then they were able to get out of the school environment and see how perhaps they can influence what's happening in the local community. Mae'n syniad da bod y fys yna, oherwydd mae pawb yn medru mynd ato fo i weld pa fath o waith mae'r Cynulliad yn ei wneud. Lle yn hytrach na jyst aelod yn dod o gwmpas yn sgwrsio, maen nhw'n gallu gweld llaw gyntaf beth sy'n mynd i ddigwydd wrth edrych o gwmpas y bus. Cynulliad Cenedlaethol Cymru yw'r corff sy'n cael ei ethol yn ddemocrataidd i gynrychioli buddiannau Cymru a'i phobl, i ddeddfu ar gyfer Cymru ac i ddwyn Llywodraeth Cymru i gyfrif. I gael rhagor o wybodaeth ac i ganfod pwy sydd yn eich cynrychioli, ewch i cynulliadcymru.org neu gallwch chi'n dilyn ar Facebook a Twitter.